Bonjour à tous et merci, comme d'habitude, d'être avec nous ici même à Bassin Labou, dans l'émission Parole d'artiste, où j'ai le plaisir ce soir, où on a le plaisir ce soir d'avoir avec moi Lorden Fayard. Koman i lé ? Yes I, sa va, mésyé Coindin. Sa va, Newborn ? Newborn, oui. Newborn, hein. Épi na Floki osi avèk nou, koman i lé, Floki ? Floki, ouais. Bonsoir, mésyé Coindin. Sa va, trankil. Akoz ou apèl amoin mésyé Coindin, zot dé ? Talèr ou apèl amoin mésyé Coindin. Koman sé, néna amoin, ou koné ? Eskiz amoin, lé vré, ou pran shové blan. Ouais, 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 Jean-Claude lé bon. Jean-Claude. Lé bon, OK, Jean-Claude. Yes I, Jean-Claude. Lé bon, lé bon, lé bon. Néna bonpé téléfone, i sort lot koté laba, la. Sa vé dir ke néna bonpé demoun, tann anvoy dé j'aime laba, parske néna bonpé demoun dovan nou, avèk zot téléfone laba, tann film anou an dirèk konmsa, hein. Kontinié liké, konm i di, hein. Ah, ouais, ouais. Lorden, Lorden Fayard. Na bezoin konèt aou in pé, kisa ou lé ? Ben, moin sé Vincent Bienfeuille. Ouais. Lorden Fayard, sé mon nom d'artiste. Akoz ou parti tro loin konmsa, ou ant out nom d'artiste, néna in gran diférans. Néna in gran diférans, oui. Mon papa. Ou ri ou, Floki ? Ah, mi ri. Ben, eskiz amoin, mi ri, mé mi tous in ti pé osi, ou tous in ti pé, mé ou la vi, ant son nom é son nom d'artiste, sé le jour é la nuit kan mèm, hein. Ouais, lé vré, ouais. Akoz, èksplik anou. Ben, o fèt, amoin, ma komans shanté trè jenn. Ouais. Dopi dan tan kolèz. É o fèt, mon nom d'artiste d'aujourd'hui, ben, il a beaucoup émergé. C'est-à-dire que, au fait, ma komans Welcome, W Welcome, Lorden W Welcome, é o final, la ni Lorden Fayard. Ah ouais. Parske o final, ben, mi pans ke mizikalman parlan, mi té pou rod kisa mi té lé. É voilà, koi. É ou la pran konbien d'tan pou tousa ? Ben la, mi di aou fransman, ma komans la mizik dopi laz 13 an, 14 an. Mé sété bokou de freestyle, sété bokou de, voilà, é sound system. Ouais. É voilà, mé apré... Mi oz pansé ou kroir ke out mizik, sé in mizik de ru. Ben, o fèt, mi pans ke sé in mélanz é sirtou, sé in mésaz konsian é véridik, o fèt, ke mi pas. Dakor, dakor. Dé ti mésaz ke ou vé pasé dan out mizik. Voilà. Bien sûr, hein. Nou néna osi Floki avèk nou. Floki, oui. Nou, Floki, koman sa va ? Ben, moin, sa va trè bien. Ah, merci beaucoup. Super ambiance, super endroit. Ouais, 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 ouais. Très accueillant, chaleureux. Ah, ben, sé konmsa isi shé Kanal Austral, bien sûr, hein. Ah, ou Floki. Ben, mi arvien domin, hein. Ah, ou vien domin ? Ah, mi arvien. Ben, zordi, manz poison parske zordi té le jour du poison, mé mèm ke pa, se sera le jour de ki, hein ? Inkièt pa, ou. Ah, tan ke se sera pa le jour du Floki. Na pa tout shoz lé bon manzé ladan, par kont. Ah bon ? Ouais, ouais, ouais. Si, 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 néna bonpé zafèr, parske, ah, ou la, ou fé bonpé zafèr osi, ou. Oui. Voilà, mi fé bonpé. Èksplik anou in ti kou. Alor, ben, moin, déza, moin lé dan la mizik dopi tan pti. Sa fé, mi kroi ke sé dopi laz 5 an ou 6 an. Ah ouais. Ouais. Ou lé konm Obélix, Astérix, ou lé Obélix plito k'Astérix, ou alor... Sé parske moin lé kosto, oubien ? Non, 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 la, kan ou tonm dedan dopi tan pti. Moin la tonm dedan dopi tan pti. Bon, mon papa té pa ditou mizisien, ouais, mé moin la u sèt amour pou la mizik. É voilà. É du kou, apré, moin la fé, mi èksplik in ti pé mon parkour, moin la fé in pé de konsèrvatoir an Frans, moin la revni isi, moin la arété. Moin la pri dé kour avèk plizièr mizisien La Rényon, sé lé Pat John, mi pé sit lé non. Ah oui, oui, bien sûr, bien sûr. Néna lé, ékout, banna sa, mi mèm oubli zot non. Ah non. Non, néna, ah mèrd. Non, non, Pat John. Pat John, déza. Navé Bob Técher, Alain Técher, gro big up azot, si zot i voi amoin. Apré, voilà, koi, mé bonpé d'influans konmsa. Ouais, ouais, ouais. Dé kour avèk sé jan-la, é voilà. Ah, osi konm Lorden, ou lé plito atiré vèr in mizik in pé plis, koman on va dir, in mésaz a fèr pasé ? Oui, oui, oui. Mé amoin, mi lé plis atiré vréman par mon, par la mizik, angazé, mi vé dir. Par la mizik lokal, an fèt. Mi fé, ben, ma plipar, mon répèrtoir, an fèt, mé sé mon répèrtoir, moin, sé vréman ke du lokal, janr, du Ousa nou sava, du Bastèr, du Ziskakan, in pé de reggae osi. É la, moin la u la shans d'èt kontakté par in de nos amis. É pou, zistoman, pouvoir akonpagn Lorden Fayard. Ah ouais, ah ouais. É voilà, zordi, ousa mi lé. Nou va ékout in shanson, in promièr shanson la tout de suit, pou nou mèt in ti pé dan lanbians la, hein, Lorden, hein. Mé pa Lorden, Lorden Fayard. Oui, ben, Lorden lé bon. Ouais, Fayard, sé F-A-Y-A, hein, sé pa konm Saint-André laba, hein. Non, Fayard, sé pou dir mèt le fayard. Le fayard, le feu. É sa, le feu. Le feu. Le feu, le feu. Sé pou sa ke Saint-André laba néna in pé le feu. Eh, sé pa akoz de nou, sa. Non, sé pa akoz, non, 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 mé, alor, di anou in ti... Sé in ot shoz. Sé in ot shoz, ouais, ouais, bien sûr, hein. Merci, monsieur le maire de Saint-André, hein. Zordi, la, tout de suit, la, ou la ni pa tousèl. Ou lé vni avèk bonpé d'moun. Oui, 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 tout à fait, ouais. Ouais, in group, in gran group, hein, parske zot lé nonbré kan mèm, hein. Ah oui, c'est un bon collectif. Banna lé la, hein. Un très bon collectif, ouais. Big up la team. Yes I. Ouais. Yes I. Une première chanson ke zot la fé la. Kisa la shanté la, kisa ? Ben, le ti morso, sé Unique. Ouais. Yes I. Sa, sé ou sa ? Oui, ben, Unique. Voilà. Hein ? Ben, an fèt, nou tout lé inik. Yes I, ke nou vé, ke nou vé pa, ben, inn konm nou, na poin dé. Ouais, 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 hein. Yes I. Ouais, ouais. Unique, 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 une chanson k'ou la ékri ou mèm. Ékri par moi-même et composé par GNC Record. Ah ouais. É in ti big up Yannick Piloron. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Et interprété ce soir avec tout ce groupe qui s'appelle Nuit Band. New Band, hein. Nouvelle Band. New Band. New Band. New Band. La nouvelle bande, quoi, en fait, tu vois. Nouveau band, hein. Ouais, ouais, voilà. Écoute, nou sava tout de suite é nou revien dans un petit instant après cette chanson. Nou lé ankor la parske nou néna ankor dé shoz a dir azot. Allez, à tout de suite. Yes I, bonsoir tout le monde, koman i lé ? Sé Lorden Faya, New Band, New Band, Lorden Faya. Yes I. Nou lé la pou lamour la mizik. New Band, zot lé paré ? Big up Kanal Austral. Yes I. Anou sava. Inn konm moin na poin dé, sé sa ki rann amoin inik. Mé inn konm ou na poin dé, sé sa ki rann aou inik. Inn konm moin na poin dé, sé sa ki rann amoin inik. Mé inn konm nou na poin dé, sé sa ki rann anou inik. Èksplwat tout potansièl, élèv ali ziska sièl. A la réisit n'inpoz okinn limit. Kroir an ou sé la klé inivèrsèl pou pa rès sélé dan préjijé lézot la. Ou sé ou, apré sé tou, fé k lé jalou pli ba ke tèr vé oir aou, trèn dan la bou. Ou sé ou, apré sé tou, fé k lé jalou pli ba ke tèr vé oir aou, trèn dan la bou. Inn konm moin na poin dé, sé sa ki rann amoin inik. É inn konm ou na poin dé, sé sa ki rann aou inik. Inn konm moin na poin dé, sé sa ki rann amoin inik. Mé inn konm nou na poin dé, sé sa ki rann anou inik. Èksplwat tout potansièl, élèv ali ziska sièl. A la réisit n'inpoz okinn limit. Kroir an ou sé la klé inivèrsèl pou pa rès sélé dan préjijé lézot la. Ou sé ou, apré sé tou, fé k lé jalou pli ba ke tèr vé oir aou, trèn dan la bou. Ou sé ou, apré sé tou, fé k lé jalou pli ba ke tèr vé oir aou, trèn dan la bou. Inn konm moin na poin dé, sé sa ki rann amoin inik. Mé inn konm ou na poin dé, sé sa ki rann aou inik. Inn konm moin na poin dé, sé sa ki rann amoin inik. Mé inn konm nou na poin dé, sé sa ki rann anou inik. Paza pa zoizo la, li fé son ni. Brindi pa brindi, son foiyé li konstrui. Prandra lo tan ki fo, di moman ke son fami lé a labri, èl na fout é on di. Pran pa pèr ki ta tras konm in solitar i la yo. Kroir an ou sé la klé inivèrsèl. Ou sé ou, apré sé tou, fé k lé jalou pli ba ke tèr vé oir aou, trèn dan la bou. Inn konm moin na poin dé, sé sa ki rann amoin inik. Mé inn konm ou na poin dé, sé sa ki rann aou inik. Inn konm moin na poin dé, sé sa ki rann amoin inik. Mé inn konm ou na poin dé, sé sa ki rann aou inik. Inn konm moin na poin dé, sé sa ki rann amoin inik. Mé inn konm ou na poin dé, sé sa ki rann aou inik. Inn konm moin na poin dé, sé sa ki rann amoin inik. Mé inn konm nou na poin dé, Sé sa ki rann anou ini. Ében, nou rovoila isi mèm a Bassin Labou apré sèt shanson, ta shanson. Sé pa la dèrnièr, sa ? Non, la dèrnièr, sé, la pankor sorti. Ah, la dèrnièr, non, la pankor sorti. Bon, li fine sorti. Sinon, bon, li sra lavan-dèrnièr, alor. Bah oui. Hein, sété lavan-dèrnièr ke nou vien d'ékouté. Dakor. Nou lé pa vni tousèl, la, kisa nou néna avèk nou, la ? Se soir, nou néna Edgar avèk nou. Edgar, ouais, ouais. Yes, I. Ben, le kouzin, la fami, konm i di. Ouais. Ben, an fèt, ma kontakt ali, parske mi fé in ti big up, Selecta Step, Lucas. Yes, I. Ben, li di amoin, mon kouz, ben, ma gingn in ti sal pou répété, la. É koté Saint-Paul laba, ben, rod lé mizisien. Anon fé in afèr, mèt sa an plas, é voilà. Bien sûr. É dé mizisien, nou néna, hein, nou néna zordi, nou avèk sa, la, hein. Zordi, mèrsi, é nou néna Edgar osi avèk nou, hein. Edgar, voilà. Edgar, koman i lé, Edgar ? Yes, I. Non, trankil. Edgar, bonsoir tout le monde. Hein, Edgar, anou la, nou koné anou, nou, non ? Ah oui, sa fé plis de 30 ans. Esplik banna koman nou koné anou la. Eh, nou la koni anou dan sèrvis militèr, la 8 89, Terre Sainte, voilà. Nou la fé dé klas ansanm. An 1989. Ah ouais, sa fé omoin 30 ans. La, tout le moun i koné nout az, la, hein. Ah oui, franchement, rajout 20 ans dessus. Sé in bèl épok, hein, franchement. Ouais, ouais. Ma la émé, ma la adoré sé zané-la, ah, ouais, ma la fé fé aou dé ponp. Ah oui, franchement. Ah, sériezman. Lordan, mé té son shèf. Oh, oui. Tou lé matin, té fé fé ali dé ponp. Ah, lé ponp, fé le li o karé. Fé le li o karé, ah oui. Bon, ou lé pa ni la pou alé rakont anou zistoir, voilà, in ti, dan le tan lontan, oui, hein, in ti aparté. Rétrospektiv, voilà. Parske amoin mèm la domann aou de fé in ti aparté la, parske sété bon moman défoi. I fo se rémémoré in ti pé sé bon moman la. Bah, sa sé pou bann gars, bann dalon va rekonèt anou. Voilà. Zordi, ou lé mizisien. Oui, mizisien. Artis. Ah oui. Ouais, ouais, ouais. Ah oui. Mizisien, i shant in ti pé osi. I shant in pé osi, tanzantan, é pandan, kan li fé son konsèr, ben, li fé dé ti morso konmsa pou... Ah ouais. Koman ou tonm dan la ou ? Té bann gars lé sinpa, parske bann gars lé pa, an 1989, la. Ouais. Té fé pa la mizik, ouais. Non, té fé pa la mizik. Ou lavé pa dé locks ? Non, lavé pa dé locks, la, té, franchman, sété, la, té a lépok, ou té pli sérié ou té moin sérié ? A lépok la, mi té pli sérié. Ah bon ? Té in pé dan le monn sportif, té fé in pé bann kours maraton, tousa, é konm loizir. Apré, ou koné, zordi, ou koné, néna dot shoz. Voilà, tout à fait, sa mèm. Di madam ékout pa, alor, hein. Mi plézant. Ouais. Bon, non, ou koné pa, néna dot shoz. Ou koné la mizik, mi koné la mizik, voilà. Exactement. Mi koné la mizik, si ti vé, i vé, si ti vé pa, i vé pa. Apré, i kritik pa, hein, vréman, la mizik lé vréman out matièr promièr zordi. Sé ma, ouais, ma matièr promièr. Matièr promièr. É mi dor, mi pans la mizik, mi dor le soir, mi néna linspirasion, mi lèv, mi pans la mizik, voilà. Franchman, lé iné, konm di, voilà. Lé bon, ok. Franchman. Lordan Fayard, yes, I. Ou la trouv dé zéléman, ou la, hein ? Ah oui, dé bon zéléman. É pa dé bon, mé dé zékstra bon. Ah oui, dé zékstratèrès. Non, li lé sir tèr, li. Non, mé sé pou dir ke banna lé bon. É o fèt, ben, o fèt, Edgar, sé mon kouzin. Moin la kontakt ali, mi di, bon, Lucas la gingn in ti sal, kosa fé, anou mèt in ti zafèr an plas. Ah ouais. É de la, de fil en aiguille, ben, la parti. Ouais. É navé JC, JC la débark avèk Edgar. JC, sé moin, Jean-Claude, hein. Oui, mé non, sé pa moin. Laba, sé mésyé Dorval. É total ti rèspé. É sa, é voilà. Ouais. É apré, ben, Edgar, Jean-Claude la di, bon, anon kontak Floki. É, ah, ma gingn kontak Judicaël, Judicaël la kontak Olivier. É la di, bon, anon mèt sa an plas. Ouais, ouais, ouais. Anon oir lavantir la ousa i amenn anou. Bien sûr. É franchman, in lékip pozitif, RAS, é gro big up Jérémy. Jérémy té la dopi le débi osi. É voilà, le ti pianis, sé big up. Le ti pianis, sé in, voilà, sé in fason de parlé, hein. É voilà, bin, é voilà, dopi moi de novanm, bin, nou mèt sa an plas, nou travay a l'espas kiltirèl laba de Saint-Paul. É voilà, pou pouvoir propoz de bon vibrasion o piblik, La Rényon. Dakor. É mèm lot koté la mèr laba, konm i di, hein. Lé bon, nou va sort in pé de tanzantan, hein. Sort in pé de tanzantan pou alé in ti pé lot koté laba. Ah, bin, nou èspèr for, for mèm, hein. Bien sir. De tout fason, mèm si ou rèspir for osi, i ariv, hein. Ou koné, i ariv osi. I ariv osi, hein. Parske de tout fason, mi koné in ti pé sak zot i fé, mi koné in ti pé le group, koman i fé, puiske sé in group ki lé kan mèm asé soudé zordi. Nou la u lokazion de voir sa talèr avèk se promié morso. Nou va alé voir osi la tout de suit avèk in dézièm shanson la. Sé koman sa déza ? Kilowatt. Kilowatt, la, i mont vitman la, hein. Oui, Kilowatt. Ouais. Li lété anrozistré, miksé par Sanjiva Record. Ouais. Fé in ti big up osi. Lé bon. Yes, I. Dakor. Kilowatt, Edgar, ah, Kilowatt, ou la santi ali koman, kan ou la fé le morso la ? Ah, Kilowatt. Ah, fransman, sé in bon vibrasion. Ouais. É donk, bin, nou la mèt le kèr ansanm, kan nou la dékouvèr le morso, kan nou la fé nout promié répèt Saint-Paul. Ouais. Bin, la bien pasé, mi di, bin, konm nou na lèkspérians dèrièr, bin, moin avèk mon ami Claude la, nou na lèkspérians dopi an 98. Donk, di kou, bin, kan i propoz in morso konmsa, bin, i vien sistématik, an fèt. É na le move, di moman ke tout bann mizisien la an koézion, le shantèr, tousala. Ouais. Bin, i pas, an fèt, voilà. Kilowatt. Kilowatt, voilà. Kilowatt, ouais. É an puisans, konm i di, kilowatt, sé in pé la puisans, bien sir, mi sé pa si avan ou apré Garance, le siklone, hein. Voilà. Mé an tou ka, nou lé apré, é la puisans lé touzour la, hein. Mèrsi, EDF. EDF, voilà. I mank dé kilowatt. Nou ékout sa tout de suit, hein. Hein, Richard lé pré la. Ouais, sé in bon mésaz, hein, pou la popilasion, hein. Ouais, exactement. EDF, kilowatt. Non, mé atann, atann, i fo dir sak i fo dir, mé EDF la fé kan mèm in bon travay. Oui, oui, oui. Zordi, la ousa nou lé, é bin, bokou, bokou, la popilasion lé relié. Ouais. On pé pa dir otan dé zopératèr internet kan mèm, hein. Ah oui. Ke se soi Orange, Zeop, SFR, ou Canal Plus, ou lézot, hein. Bokou, bokou, bokou de pèrsone aktièlman n'ont pas internet chez eux. Non, ankor, oui. Ankor. Non, ankor lévolision. EDF la fé le nésésèr il y a très longtemps, mé pétèt SFR na plis de moiyin ke lé zopératèr internet isi a La Rényon, hein. Sa, sété le ti aparté. Mé sa, nou koné pa. Voilà. Mé ou koné, parske ou shant in morso la ki donn de la puisans, pétèt ke avèk sa, zot va konprann in ti pé k'i fodra mèt in ti pé plis de puisans, parske mèm moin, la kaz, ma poin internet. É mon kab lé kasé dopi mi sé pa konbien zané la, anfin, konbien zané, konbien de moi la, 2 moi, bien sir, la. 2 moi, oui, sa fé 2 moi. Bientôt 2 moi, la pa ankor. Hein, i fé konèksion internet par téléfone la, mé a in moman doné, kan la pi la. Banna i anvoy in ti mésaz, ashté. Bon, ashté. Ouais. Bin voilà. Hein, donk, di kou, ou le morso i apèl Kilowatt. Kilowatt, ouais. Ou la ékri se morso la, hein. Ou la pa pans dan tan siklone, ou la, hein. Non, non. Ou la pans la puisans de léléktrisité oubien la puisans dé kilowatèr ke néna an shakinn d'ant nou ? Mé ma pans la puisans k'in mésaz i pé avoir. Ouais, ouais. Voilà. Sé pou sa mi di, si ou la pa konpri, ou na pi pou konprann. Nou travèrs dan la vibe é nou èksploz lé kilowatt. Dakor, nou èksploz lé kilowatt. Voilà, sé mèm pa nou régil, sé ke nou èksploz lé kilowatt. Ah ouais. É nou fé pas dé mésaz de bone vibrasion avèk ke dé good zone. Parske reggae music, sé sa, hein. Sé partaz bon vibrasion é good zone. Dakor. É voilà, sé sa mon pansé dan Kilowatt. É voilà, mi èspèr zot va kapté, zot va konprann in pé lé lyrics, konm i di. Nou va ékout sa tout de suit. Yes, I am. Moin, banna va gingn, nou nora lokazion de konprann in ti pé le mésaz a travèr sèt shanson-la. Dakor ? Yes, I am. Lé bon, hein ? Alé, apré nou revien dan in ti instan, tout de suit apré sèt shanson-la. Ti morso-la, i apèl Kilowatt. Yes, I. Lord and Fire, new band. New band, Lord and Fire. Big up Kanal Austral. Yes, I am. Si ou la pa konpri, ou na pi pou konprann. Travèrsé dan la vibe, mi èksploz lé kilowatt. Pou fé pasé dé mésaz de tempo an kalité, sinplisité. Apèl ali reggae. Kiltivé par la zistis Bondié. Shak zour ki pas, tanté a fèr ankor pli myé. Pou fèr évolié tout sak na lié d'èt évolié. Pou fèr évolié tout sak na lié d'èt évolié. Pou ka fèr i bos, Roland Paul, divité i donn la fors. Alé rodé kisa i lé, la vot la pa la mièn, rèspé, sélèb, som up, som. La roshèrsh la amené a trouvé sak nana pou fé èksploité potansièl. Zis an fézan vèy lèspri la zèl, a 100% konsomé du réèl, a 100% konsomé du réèl. Si ou la pa konpri, ou na pi pou konprann. Travèrsé dan la fay, mèm i èksploz lé kilowatt. Pou fé pasé dé mésaz de tempo an kalité, sinplisité, apèl ali reggae. Kiltivé par la zistis Bondié. Shak zour ki pas, tanté a fèr ankor pli myé. Pou fèr évolié tout sak na lié d'èt évolié. Pou fèr évolié tout sak na lié d'èt évolié. Prézan, devinan, bazé sur in baz d'intuision, mi argimant pou lé I don't understand. Dan lo kèr, j'ai la fors, la konfians. Mon pansé mi dévoil via mon boit vokal. Spiritualité fini bien ranforsé. Mi roul pa si la may, mon léspri fini dékalé. Ousa na la richès spirituèl, tou lé zour la bab la pou loué. Ay, si ou la pa konpri, ou na pi pou konprann. Travèrsé dan la vibe, mi èksploz lé kilowatt. Pou fé pasé dé mésaz de tempo an kalité, sinplisité, apèl ali reggae. Kiltivé par la zistis Bondié. Shak zour ki pas, tanté a fèr ankor pli myé. Pou fèr évolié tout sak na lié d'èt évolié. Pou fèr évolié. Solo! Nou bann i pran son lanvol, divité i donn la fors. Alé rodé kisa i lé, la vot la pa la mièn, rèspé, sélèb, som up, som. La roshèrsh la amené a trouvé sak nana pou fé èksploité potansièl. Zis an fézan gingn léspri la zèl, a 100% konsomé du réèl, a 100% konsomé du réèl. Si ou la pa konpri, ou na pi pou konprann. Travèrsé dan la vibe, mi èksploz lé kilowatt. Pou fé pasé dé mésaz de tempo an kalité, sinplisité, apèl ali reggae. Kiltivé par la zistis Bondié. Shak zour ki pas, tanté a fèr ankor pli myé. Pou fèr évolié tout sak na lié d'èt évolié. Pou fèr évolié tout sak na lié d'èt évolié. Si ou la pa konpri, ou na pi pou konprann. Travèrsé dan la vibe, mi èksploz lé kilowatt. Pou fé pasé dé mésaz de tempo an kalité, sinplisité, apèl ali reggae. Kiltivé par la zistis Bondié. Shak zour ki pas, tanté a fèr ankor pli myé. Pou fèr évolié tout sak na lié d'èt évolié. Pou fèr évolié tout sak na lié d'èt évolié. Yes, I. À la guitare rythmique. Let's go. À la basse, JC. À la batterie, Arnaud. Clavier rythmique, Olivier. Piano soliste, Jérémy. À la percu, Judy Gaël. À la guitare soliste, Floki. Au vocal, Lord and Fire. Hey yo, Solomon. Mésyé Jaja, vini de mic la. Si ou la pa konpri, ou na pi pou konprann. Travèrsé dan la vibe, mi èksploz lé kilowatt. Pou fé pasé dé mésaz de tempo an kalité, sinplisité, apèl ali reggae. Kiltivé par la zistis Bondié. Shak zour ki pas, tanté a fèr ankor pli myé. Pou fèr évolié tout sak na lié d'èt évolié. Pou fèr évolié tout. Yes, I am. On est encore ici même, hein, dans Lorden. Yes, I. Lorden Faya avec nous encore. Lorden Faya, ouais. Hein, après cette chanson là, Kilowatt. Kilowatt, ouais. Kilowatt. Nou la Jean-Claude Dorval osi avèk nou la. Oui, JC, ouais. Koman i lé, JC ? Alors, ça va ? Ça va, ça va. Et là, doucement, doucement. Ça va, ça va. Ou i èm bien fé le JC, ou, hein ? Ah oui, comme vous-même, hein. Ah, d'accord, quand JC, JC se rencontre. Qu'est-ce qu'on fait ? Ah, fusion ? Ouais, ouais, un petit morceau la prochaine fois, hein. Fusion. Ah, moin, mi shant, moin. Ah, ben, lé bon, ah, ouais, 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 ouais. Mais à une condition, c'est que l'orchestre qui était derrière là, i fé la mizik konmsa, parske banna lé bon, té, hein. Ah. Ou la vi koman banna lé bon, hein, la, Lorden ? I port la mizik. Hein, remèrsi azot, donk. Ah, mé big up, big up tout lé mizisien. Ouais. Yes I, New Band. Yes I, Arnaud, Edgar, Floki, JC, Olivier, Jérémy, Judicaël, yes I. Mi èspèr mi pa oubli pèrsone. Si mi oubli kèlkin, ben, zot i di amoin tout de suite. La pardonn aou, inkièt pa ou. La pardonn aou. Yes I. Lé bon, hein, JC avèk nou, Jean-Claude Dorval avèk nou osi, hein. Alors, koman ou trouv se group-la, ouais, se New Band la ? Ben, moin, mi la arivé dousman, dousman, dèrièr Edgar, on va dire. Oui. Sé Edgar ki la fé intèrpèl amoin, zistoman. Anou mont in prozé ansanm. Son kouzin la kontak ali, donk i falé mont in ti group pou akonpagn ali, parske sé promié foi li zoué avèk dé mizisien, an fin de kont, hein, on va dire. Donk, nou la fine fé kèlk ti live, on va dire. É la, ben, nou na dé prozé ki vien a la suit. Nou tout sa i grat in ti pé dan le ti koin, a droit, a gosh, pou... Tout le monde est musicien dans ce groupe-là. Nou lé mizisien, nou lé manager, nou lé... Tout le monde joue d'un instrument, zot lé tout. Ah oui, nou lé manager, nou lé trézorié, nou lé tout, nou lé in group. Ouais, in group. Anfin, koi, nou na in konvivialité de group. Ouais, i batay pa dedan la. Nou batay pa. Shakinn i partaz in ti pé la tash, ben, zordi ali, domin amoin, le landomin sé lot. Avec des leaders comme Lorden Faya qui est au chant. Son objectif au départ, c'était ça, hein. Mais est-ce que dans ce groupe New Band, hein, mi koz èk li, hein. Oui. Bien sûr, bien sûr. Hein, mi pé. Ah, bien sûr, tout à fait. À part Lorden Faya qui est là avec nous, on a encore d'autres personnes qui chantent et qui se placent au devant de la scène comme ça. Devant de cette scène de New Band là. D'autres chanteurs. Eh ben, peut-être à venir, oui. À venir, oui. Parce qu'il y a Floki, notre guitariste aussi, ben, il a ses propres playlists aussi. Ouais, ouais. Edgar aussi qui vient par là. Edgar chante, Edgar qui était avec nous aussi, hein. Donc, Floki qui chante aussi, il a déjà été là aussi, hein. Donc, nou lé amené aussi akonpagné, ben, ben, aussi, avec zot, ma la konpri ke dans ce groupe-là, même les artistes, les musiciens qui sont à l'arrière de la scène, peut à n'importe quel moment, de temps en temps, arriver au devant de la scène. Intervenir comme leader de chant, ouais, comme leader devant. Ouais, mais lé fabuleux, sa. Oui. I donn la shans a tout le monde. Apré, tout i dépan la situasion, ben, kèl live, kèl prestasion nou na anvi de vann, nou na anvi de doné, on va dire. Ouais, ouais, bien sûr, bien sûr. En parlant de prestations, Lorden Faya, zot i fé zot dé prestasions à quel moment donné, là ? Est-ce que si na kèlkin i apèl, i vé avoir azot, par exemple, dans une soirée, lé posib osi, sa ? Bien sûr, pou n'importe quel podium, nou réponn prézan. É na u lokazion zoué Vavang Art, na pa tro lontan la. É fransman, i fé plézir. Na pas osi o Burrito, si mi tronp pa, Burrito. À Saint-Leu, oui. É voilà, é se soir, ben, nou lé la, Kanal Austral, fé plézir. Voilà. Voilà, hein, donc, na ankor beaucoup, beaucoup, beaucoup d'aventures dans ce groupe-là, ce New Band, là. Oui, ben, nou na la fèt la mizik an moi de juin. Ah ouais, ouais, en juin, ouais, ouais. An mé, nou na dé prestasion, ben, la, an kour de konfirmasion, on va dire. É nou doi zoué mèm dan dé zinstitision konm dé mézon de retrèt, dé EHPAD, et cetera. Yes, I. D'accord, d'accord. Donk nou tous a tout lé piblik, nou sa i amenn la mizik in pé partou. Zot i port lamour de la mizik in ti pé partou. Lamour de la mizik, ouais. Voilà, voilà. En tout cas, merci beaucoup. Merci beaucoup, Jean-Claude Dorval, qui était avec nous. JC, bon, apèl aou. JC pour être plus court, on va dire, ben voilà. Son ti nom de scène. Ouais, Lorden Faya aussi était avec nous. Nous avons aussi Floki tout à l'heure qui était avec nous. Nous avons Edgar aussi qui était avec nous tout à l'heure. Edgar aussi qui nous remercie. En tout cas, merci de tout. Nou fini avèk une dernière chanson, une troisième chanson. Yes, I. Èske mi pé profit de l'instant T, mi fé in ti big up mon ti kok la ? Ah ouais. Yes, I. Li lé laba, lot koté laba. Ouais, ouais. Vien, ou vien, ou vien, ou vien, ou vien, ou vien, ou vien. Di pa, mé mèt son éko, moin. Ah ouais, ouais. Christelle la parti fé in ti big up tout à l'heure, hein, mé la, li té absoliman pas in ti kou sur sèn. Ouais, vien, vien koté papa, vien. Pas dèrièr papa, la. Yes, I. Voilà, voilà. Mon ti Rasengan. Yes, I, mon ti kok. In ti mésaz pou dir ? Fé in ti bizou a maman. Big up. Merci beaucoup. Merci bien, zot tout lété la ce soir avec nous. Merci pour toi, Christelle, i di. Allez, fé in ti big up tout le monde, la, tout le monde. Big up. Ben, papa, maman, mami, papi é tout la fami. Dakor, mèrsi bien. In ti big up Kanal Austral, big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Ah, sa li di for, hein, sa li di for, hein. Mèrsi bokou zot tout, nou fini par in dernièr shanson. Alor, di amoin in ti kou sèt dernièr shanson la. Ben, le mésaz, sé in seggae. Le morso i apèl An danzé. An danzé. An danzé, poukoué ? Parske, an fèt, nou koné pa si nou tout, nou suiv in pé lé fil d'aktualité. Ben, konm la, si le por Sin-Zil, nou na pi le droi alé pésé. Néna in ta zafèr ke banna pou, ah oui, pou intèrdi anou, é lé violan. Ouais. É la dsi, fo nou pran konsians ke lé sérié, sa la pou se pasé. É voilà, mé insit pa pèrsone alé tap pèrsone. Mé solman, fo, a in moman doné, di banna, té, mé arèt in kou, hein, parske, voilà. In mésaz angazé. Angazé. Angazé, hein ? Yes, I am. Voilà, voilà, bien sûr. I fo nou protèz la natir, bien antandi. Mé bien sûr. Mé i fo nou protèz osi tout la kiltir de La Rényon, parske i fo ke i ariv a trouv in zis ékilib ant la proteksion de la natir, hein, é ansuit la proteksion de nout kiltir, ki lé in kiltir ansestral, hein. Bien sûr. Alé pèsh in ti shevrèt dan le fon la rivièr, laba, pétèt ke na kèlkin i vé bien manz in ti shevrèt, li abit a koté, ben, li pé alé pèsh in ti shevrèt, na pa bezoin alé demann ali in pèrmi pou pèsh in ti shevrèt. Ah. Apré, si i devien in ti pé tout le moun i vien pèsh shevrèt, la, pétèt, dan bor la rivièr, la, pétèt, tout sa, sé dan sèt shanson. Bien sûr, mé solman, sé, fo nou konprann, la. In pésèr avèk in golèt, avèk in mouliné, la, li na pa le mèm inpak k'in sharitié. Bann gro kashalo la, i vien kan i rak èk zot filé la. Exactement. É voilà. É kisa pou détrui kisa, é sa, fo banna pran konsians. Sé pa le pésèr dan bor la mèr ki sa tié tout poison dan la mèr. Voilà. Hein ? Yes, sa, voilà. É pourtan, se pésèr ki lé dan bor la mèr la, kan li ariv la, li trap in poison défoi. Ouais. Hein ? Mé li la pas in moman ou lé inimazinab. Se boug-la, kan li rant son kaz, la, hein, li lé béni dé dié, prèsk, a la limit, hein, parske li kroi osi ke li vien alé fèr an sort ke li oubli tout pandan in moman, hein. Bien sûr. Parske la pèsh, sé sa osi, sé in kiltir, hein, i fo vréman trouv le zis milié, hein, i fo pa ke i ariv, i trap in filé, i trap tout dedan, hein ? Bien sûr. É apré, i di konmsa, kréol, ou la pa le droi de pésé de ti bishik o bor de la rivièr, parske na le balèn osi i ariv, kan i trap in kou, li pran in demi tonn, li, hein, dan son boush, hein. Ouais. É sa, ou gingn pa fé otroman, mé anfin, sé in gran déba, sa, hein. Ouais. Hein, é sa, se gran déba la, i fé ali an mizik, i fé ali an shanson. Voilà. I fé ali dan bann tèks, sa, ou. Yes, I. É sé sa nou va ékouté tout de suit, la. An danzé. Mèrsi. Ah. Mèrsi Jean-Claude Dorval. Mèrsi. Mèrsi. Lorden Faya, mèrsi Flo ki lé teknik, mèrsi Edda, mèrsi a Richard osi ki lété a la teknik. Nou retrouv la semèn proshèn. Mèrsi Richard. Big up Richard. Yes, I. Mèrsi. Dans une nouvelle émission Parole d'artiste sur Kanal Austral. Alor, ti morso la, i apèl An danzé. Parske nout péi lé an danzé. Yes, I am. Kontinié fé tourné nou bann, hein. Parske nout péi lé an danzé, fo nou pran konsians. Avèk zot bann taks, avèk tout zot bann loi, zot i amenn par isi, i sort par laba. Koméla, kréol na pi le droi alé la pèsh. Koz sérié. Yes, I am. Pa tro dakor èk sa, nou, hein ? Isi, mon péi, la fine ariv an danzé. Isi, mon péi, in pé tro d'inégalité. Isi, mon péi, tro demoun dann malizé. Isi, mon péi, la fine ariv an danzé. Swadizan nou lé fransé, solman kan i aranz azot. Swadizan nou lé fransé, mé pa mèm élizibilité. Fransé kan i aranz azot, kréol kan i déranz azot. Fransé kan i aranz azot, kréol kan i déranz azot. La tèr nout zansèt kolonizatèr la ni fé la min dési. Potansièl mon péi, dan la min gro kapitalis. Solidarité ant nou na pi, sé pou sa banna pou détrui anou. Solidarité ant nou na pi, sé pou sa banna pou diviz anou. Isi, mon péi, la fine ariv an danzé. Isi, mon péi, in pé tro d'inégalité. Isi, mon péi, tro demoun dann malizé. Isi, mon péi, la fine ariv an danzé. taks i ogmant mèm, pouvoir d'asha i afébli mèm. La sours mon péi détrui par la koripsion d'in élit o pouvoir. Gra sifi zot posh salé, dos pans lo pèp apré lo vot, pi pou zot. Gra sifi zot posh salé, dos pans lo pèp apré lo vot, pi pou zot. Taks si taks i ogmant mèm, pouvoir d'asha i afébli mèm. La sours mon péi détrui par la koripsion d'in élit o pouvoir. Gra sifi zot posh salé, dos pans lo pèp apré lo vot, pi pou zot. Gra sifi zot posh salé, dos pans lo pèp apré lo vot. Isi, mon péi, la fine ariv an danzé. Isi, mon péi, in pé tro d'inégalité. Isi, mon péi, tro demoun dann malizé. Isi, mon péi, la fine ariv an danzé. Taks si taks i ogmant mèm, pouvoir d'asha i afébli mèm. La sours mon péi détrui par la koripsion d'in élit o pouvoir. Gra sifi zot posh salé, dos pans lo pèp apré lo vot, pi pou zot. Gra sifi zot posh salé, dos pans lo pèp apré lo vot, pi pou zot. Taks si taks i ogmant mèm, pouvoir d'asha i afébli mèm. La sours mon péi détrui par la koripsion d'in élit o pouvoir. Gra sifi zot posh salé, dos pans lo pèp apré lo vot, pi pou zot. Gra sifi zot posh salé, dos. Isi, mon péi, la fine ariv an danzé. Isi, mon péi, in pé tro d'inégalité. Isi, mon péi, tro demoun dann malizé. Isi, mon péi, la fine ariv an danzé. Yes, I am. New Band, Lorden Faya. Yes, I am. Big up Kanal Austral.